Şanê şima weş bo, temaşekerdoxê erjîyayê. Ma bi yew new bernameyê Vîr û Vate verba şima dayî. Seke şima jenerîk şi zî dî, ma ewro wazenî qirkerdişî Helepçe, jenosîdê Helepçe ser vinderê. Esas no bername de ez tenê kultur, çand û ziwan ser o bernameyan virazena. La semedê ko êr 17ê Edar o, vizêr 16ê Edar sergerê qirkerdişî jenosîdê Helepçe bi. O rid ra ez wazena no bername de bi mîvanê xwu birêz Mehmet Selim Çürükkaya, Çürükkaya, Mehmet Selim Uzun va pîya qirkerdişî jenosîdê Helepçe ser o vinderî. Temaşekerdeyê erjîyayî, aşmê Edar semedî Kurdana, semedî Kurdîstana zaf aşma muhîm a, na aşm zaf hadîseyê muhîm bîyî. Esas mi waşt nê hadîseyan ser o çend bernameyan virazî, mesela hadîseyê serewedartişî Qoçgirî ser o, serewedartişî Dêrsimî ser o, o pîyameyîşî otonomî ê 11ê Edar ser o bernameyan virazî, la wext ma nibi, ma nişkayî nê bernameyan virazî. No rid ra ez no bername de wazena bi kilmkî înan ser o vindirî. Birêz Mehmet Selîm, Kek Selîm, ti xêr amê, spas kena. Belê. Yanî vero ke ma dest bi bernameyê xwu bikirî, verê ku ma Helepçe ser o qisê bikere, ez wazena aşmê Edar de çi bîyo, çi nibîyo, çend çîyan ser o vinderî. Bi kilmkî yo kronolojî biyarî ziwan. 1ê Edar 1979 de nemir Mela Mustafa Barzanî Amerîka de şi rehmet. 3 Adar 1925 de Qanûnî Takrîr Sukun vejîya. 4 Adar 1925 de qanûnî Tirkîye de kurdî ame qedexekerdiş. 4 Adar 1925 de Mehkema Îstîklalî ameyî awankerdiş. 5 Adar 1991 de Kurdîstana Başûr de serewedartiş dest pê kerd û netîceyê o serewedartiş êr uca de yo Dewleta Federal a Kurdîstan esta. 6 Adar 1921 de serewedartişî Qoçgirî dest pê kerd. 8 Adar şima zanî rojê cinîyan na heme dinya de. 11ê Adar 1970 de benatê Partîya Demokrata Kurdîstan û Partîya Bas de pîyameyîşê otonomî virazîya. 14 Adar 1903 de Serok Mustafa Barzanî dadî xwu ra bi, ame dinya. 16 Adar 1988 de dewlete Iraq bi balafiranê xwu bi gazanê kîmyewî Helepçe bomba kerd û îta de 5-6 hezar Kurd amê kiştiş. Ma cuwa pê nayê ser vindiro. Hûnc 16 Adar 1988 de faşîstanê Tirkan Unîversîteyê Îstanbul de bombe eşt wendoxan ser o. Îta de xeylek wendox amê merdî û mîyan înan de Kurd zî bî. 21 Adar şima zonî Newroz o. Hûnc 21 Adar 1937 de Dêrsim de serewedartiş dest çi kerd. 27 Adar 1976 de Îhsan Nurî Paşa Tehran de bi yo qeza de şi rehmet. Û 31 Adar 1946 de Qadi Muhammed yê Serokê Cumhuriyetê Kurdistan ame dardkerdin. Temaşekerdoxê erjîyayê, tabî kî, yanî Helepçe xwu bi xwu name bombekerdiş. Verê Helepçe esto. Verê Helepçe se bi se nibi, ez wazena bi kilmkî înan ser o vinderî û cuwa pê ez qal dana birêz Selîm, Selîm no derheq de vinayê xwu biyaro ziwan. Seke şima zanê 1900 ra nat hemen hemen heme Kurdistan de verba kolonyalîstan serewedartişî Kurdan estî. Kurdistana Başûr de zî serê 1900 de verî bin seroktîya Abdulselam Barzanî de serewedartişê kurdan dest ci kerd. Kurdan o wext dewleta Osmanî ra heqê xo yê netewî waşt û waşt ke Kurdistan de xo bi xo îdare bikirî. Yo îdare û otonomî waşt la Osmanlîyon qebul nikerd. No rid ra o wext binatê kurdan û Osmanlîyon de şer vêca. 1914 de Abdulselam Barzanî verî çimanê Mustafa Barzanî de Musul de ame aliqnayîş. 1919 de Mehmud Berzencî verba Osmanîyan, verba Iraq, o wext Iraq bin kontrolî Îngilîzan de bi, verba Iraq û Îngilîzan sere wedart. Tekoşînê, mucadeleyê Mehmud Berzencî heta 1930 hemen hemen rumit. 1930, 32 Mustafa Barzanî û Ehmed Barzanî Barzan de verba Îngilîzan û Iraq sere wedart. Mustafa Barzanî ema surgûnkerdiş, şawîya Silêmanîya û 1943 de o hêna Silêmanîya rema şi Îran, uca ra ame Kurdistan, hêna dest bi mucadele kerd. Û cuwa pê 1945 de hêna pa 500 pêşmergîyana şi Mahabad, Rojhilatê Kurdistan, wextko Cumhuriyetî Mahabad ame îlankerdiş, Mustafa Barzanî kiştê serok Qadî Muhammed de bi. Mixabin no cumhuriyet ame rijnayîş, ame wêrankerdiş. Aya pê Mustafa Barzanî pa 500 pêşmergeya hîrê aşm de lingan hîrê dewletan ra vîyert şi Sovyet, 12 serr Sovyet de mend. Uca de zî mucadeleyê xwu rumna. 1958 de Iraq de Abdülkerim Qasim verba kraliyet yo darbe viraşt û anayasayê Iraq de da nuştiş ku Iraq kurdan û ereban ra yeno meydan û Partîya Demokrata Kurdistan kerd legal. Mustafa Barzanî r xeber şawit ku o biyero Iraq. Mustafa Barzanî Misir ser o ame Iraq û îta de dest bi xebatê sîyasî kerd. La 1961 de belli bi ke hukmat Iraq heqanê kurdan nidano. No rid ra Mustafa Barzanî reyna şi koyanê Kurdistan, reyna dest bi mucadele kerd. No mucadele heta 1970 rumit, 1970 de binatê Partîya Demokrata Kurdistan û Baas de yo pîyameyîş virazîya. Bi nomê 11ê Adar, pîyameyîşê otonomî. Îta de Kurdistan gereke otonom bîn, Kurdistan xwu bi xwu îdare bikerdayne, hukmat Kurdistan bibînî, Meclîsê Kurdistan bibînî, yanî ziwanê kurdî resmî bibînî û hukmat Iraq de zî wezîrê kurdan bibînî. Ponc heb wezîrê kurdan hukmatê Iraq de wazîfe girot. La ay serkote, ay şart bî name ca. 1974 de Iraq, Partîya Baas xo ver yo otonomî îlan kerd. Bê ku yanî kurdan bigiro hesab, xo ver yo otonomî îlan kerd. Nayê ser o Mustafa Barzanî û Partîya Demokrata Kurdistan hêna dest bi şerê çekdarî kerd. Seke şima heme zanî, 75 de Cezayir de Iraq û Îran imê pîye, Îran Şatul Arab da Iraq û dest xwu kurdan ra ont, niverda, hem yardim birna hem jî niverda kurd sinor ser ra şêrî biyerî. No rid ra mecbur şer vindert. La 76, 77 de reyna bin serektî Partîya Demokrata Kurdistan û Yekîtîya Niştimanîya Kurdistan de serewedartiş kurdan dest pê kerd. Kurdan mucadeleyê xwu hêna rumna. 1980 ra heta 88, 89 binatê Îran û Iraq de şer bi. No binate de kurdan iz xeylek cayê Kurdistanê Başûr rizgar kerd. Xeylek cayê Kurdistanê Başûr bin kontrolê kurdan de bi. Helepçe zî ame bi rizgarkerdiş. Helepçe, kurdan heme hêzî dewlet ê leşkerî û sîyasî Helepçe ra vetibî. Helepçe kurdan bi xwu îdare kerdêne. Hêna zaf giranê Yekîtîya Niştimanîya Kurdistan bi. Lakin Iraq tabî teamulî na nikerd. Bi vatê birêz Celal Talabanî esas di rid ra Helepçe ame bombakerdiş. Yew, Helepçe amebi rizgarkerdiş, Iraq no tehamul nikerd, tehamul nikerd ku yanî bajarê Kurdistan bêrê rizgarkerdiş. Ê didin zî Helepçe bomba kerd ke Helepçe bibo mîsal semedî Kurdan a ku Kurd bajaranê bîran, navçenê bîran rizgar mekirî. Mi zaf kerd derg ez zana, niha kek Selîm, tu o wext iz aktîf bî mîyanê sîyasetê Kurdistan de û tu hêna zaf Rojhilata Navîn de bî. Ti eşkenî rewşê o wext ser o binê agahdarî bidî ma. Zaf, zaf teşekkür ken Seyîd Xanî û Çarpel Medya rê zî teşekkür ken, temaşovanî ma rê zî teşekkür ken. Vero ke ez dest pê bikir, ez wazen heme şehîdonî Kurd û Kurdistanî û taybetî zî şehîdon Helepçe bi hurmet yad bikirî. Wa mîyonî gul û gulîstanî de bî. Wa ceyîn cennet bo. Û ew yo hedîse pîl bi, yo trajedî û pîl o gi tarîxê Kurd û Kurdistanî de. Tabî Helepçe, yanî hem sê millet, hem sê tek tek şexis, hem heyat ma tek tek însonon de hem zê millet de zaf yo cawo muhîm geno. Yanî yo rojo tarî û rojê xemgînî û rojo trajedî yo. Yanî Kurdî no rojê çerrê xo vîra nikerdo û xo vîra nikenî. O wext sek tu zî yanî kronolojî da, olyo kronolojî zî da, hem yanî mîyon pêvajo de, prosesê de, Kurdistanî Başûrî de, heta rojo Helepçe, qatlîam Helepçe bi. Tu ney vat ya raştê, tabî o wext Başûrî Kurdistanî de mucadele bi, yanî mucadelê peşmergon bi. Peşmerge kueyona bî, heta omên min bacaro û şîne. Di quwetî bingeyîn bî, Partî Demokratîk Kurdistan û Yekîtîya Nîştîman nî Kurdistan bî. Û sobna partîyê bînî zî bî, Partîya Sosyalîst a Kurdistan hêzê bînî. Xo mîyon de ge ge problemîn bi, lejîn bi, ge ge îtîfaqîn bi, cephey virêştî û çî kerdî. Tabî çîyo muhîm, herbê Îran û Îraq dewam kerdêne. Herbê Îran û Îraqî de Kurdistan bibi sê yanî warî herbî. En zaf Kurdistan ser o mintiqa ge kird tede bi, tesîr herbî nê mintiqon de bi. Ey ra yanî alaqeyê ku herbê Îran û Îraq û Helepçe û qatlîamî enî pîyer pîya girêdayê, enî yo pêvajoya derga, yo prosesa derga, merdim wazeno vaco. Wext ma belkî hudud kerdo, ma nişkên derg û dila behs bikirê. Yanî qatlîamî Helepçe, jenosîd Helepçe yo netîce bi. Tabî tu qismen va, yanî bi erebkî vûn enfal, enfal, yo partîyê enfal yo. Enfal 1983 ra dest pê kerd, rejîmî Baasî, rejîm Saddam Huseyînî qarşî Kurdûn yo hereket da dest pê kerdişî. Numê nê hereketî zî na pa Enfal. Enfal erebî yo kelîma ya. Yo sure, surê Enfalî de, ayeto virênî de gêrena. Ez wazena na noxta ser o binê malumat bidî, çi muhîm o. Qur'ane de surê Enfalî esta û ayeto virênî de kelîmê Enfal vêrena. Enfal nefel ra yena. Yanî zaf humarê kelîmê nefel ya. Nefel yanî xanîmet o. Ti herb kinî û dişmeno xwu werte ra darên wi, mexlûb kinî. Xanîmet kuen tu dest de û en xanîmet ti xwu mîyon vila kenî. Yanî hem yo çekuya, yo kelîmaya dînî ya, xora ya surê Enfalî, nomeyê sure zî Enfal o, na çekuya ra, yanî çekuyê kelîmeyê Enfal ra gena. Wext tarîxê Îslamê tu onîn Herb Bedir beno. Herb Bedirî de Muslumanî muşrîko mexlub kenî û zaf xanîmet kot dest. Enê xanîmet xwu mîyon sinî bar bikirî, îxtîlaf vicîyeno. Yanî ton von tu zaf girot, ton von tu kêm girot, ton von ene heq min o, ene heq tu nîyo. Ey ser o na sure yena û na ayet o tede. Yanî dînî yo çi Saddam Huseyîn û Baas heme rarî, heme wasiteyî, heme wasiteyî hem maddî, hem manevî, hem dînî duştî qarşî Kirdûn kar ardî. Inîn ra en yo zî çîyo pîl dîn o. Yanî tenya Saddam Huseyîn û Baas, rejîm Baas nîye, her çar parçe de zî rejîm kolonyalîston tim wexto çî kerd, en zaf dîn qarşî Kurdon xebetno. Ey ra yanî dînî yo teref zî est. Yanî Kurdî sey muşrîk ê, yanî pê vate û hînya basît bîyer fehmkerdiş, seg nîye Kurdî Musluman nî, Kurdî muşrîk ê, gayrî-muslim ê, kafir ê û rejîm Saddam Huseyîn zî Musluman o, qarşî Musluman, Îslam yo dewlet, qarşî muşrîkon, kafiron seg yo herbo muqeddes îlan kerdo û netîceyê en herbî zî çîyo yen werte cîr xanîmet. Yanî se bikirî, eşkin bikirî, heq bo. Ey ra yanî Yo, îta, yo deqa, îta ez wazena çi, yanî, şî vacî, yanî sego tu va, mesela Îran de zî wexto Humeynî 1900, yanî 80 çi, Kurdistan rayna îşxal kerd, awa ti zî yo fetwa daybi, vato kum şêro Kurdistan de herb bikero, o şino cennet. O ti zanê, çîz, niha ena mesela DAIŞ de zî vanî ku tan milîtanê DAIŞ ku Kafkasya ra amê, Kurdistana Rojawa de, wexto şî kê Kurdan de Quran falan dîyo şaş bî. Yanî înan ra vati ku Kurd bisilmon nî, yanî Kurd kafirî. Xwu ma zanê, yanî Şengal de zî bi no motivasyona Kurd amê qetilkerdiş. Mixabin seke tu va Tirkîye de zî her tim propaganda îşte beno ku îşte nê Ermenî, nê Zerduştî, na zî no vêcayo. Mixabin yanî wina yo. Kerem ke. Yanî raşt o, tu tamam kerde, teşekkür ken. Yanî sebebo ki, gayeyo ki ez wazen na noqta ser o vinderî, belkî Kurdî ma, keso ki biwazî eşkin ton malumaton peyda kirî ama çîyo ki ma rê lazim, însono ma rê lazim, hinya zaf merdim ê noqton ser o vindir, zilal bikir. Ey ra mi rê na noqta muhîm a, yanî çar dewleton, kolonyalîston sinî ma va dîn çi şekilî de, çi metoda qarşî Kirdon xebetno û Helepçe, qatlîam Helepçe de zî û numeyê nî qeyno pa Enfal, wa miletê ma, wa şarê ma, wa bizon, yanî bizono ki dişmin her çeşit çî xebetnen û ma zonê ki Kurdî, eger Rojhilata Mîyonen de ti bonî, en dîndar milet, honcî no hal xwu de Kurdî, torî na zî dîn qarşîn xebetno. Ey ra, yanî, en Enfal 1983 dest pê ken. Ma vacî dest pê kenî Barzan ra, mintiqê Barzan ra. Ey emir yin 10 serr ra cuar o, qij pê heta 70 serre însono donyarî benî. Yo girong de 5000, yo girong de 17000, rêya bînî de çend benî. Hetê çiya, çol, hetê başûrê Iraq ya. Uca de, yanî, nika belge vicîyê, fîlmî îstîyê, pê boldozerona sinî qum donî a û gonî gonî ê însono, cinî, qij, extîyar, genc, nonînî, erkinîn çalo û her qum kîn seri. Û enê inkê tabî mezil yin aman tonî vicîyê, tonî ama dewam kenî. Cura pê somna ceyon de zaf kîmyewî sîlah xebetnê. Verê Helepçe. Saddam hem qarşî Îranî cephe de xebetnê, hem Kurdan qarşî Kurdon Bahdînan, mintiqon bînon de. Feqet dinya niweştîyen vêno. Yanî welatonî Rojawa, Ewropa, dewleton bînon pîyerin zûnên ama çim xwu girotîyen Saddam Husênî, sebebî zî ew bi ki qarşî Îranî, herb Îran û Îraq de paşt dên Saddam Husênî, sîlahî zî, kîmyewî sîlahî zî xwu ra yin dên, belkî ma vacû bêrî ser. Ey ra en Enfal dewam kerd, Enfal de tonî çîyon gore, çimon gore 182 hezar însonî, 182 hezar însonî kurdî, ha qic, ha pîl, ha cinî, ha cumyerd, ha genc, ha îxtîyarî, in Enfal de werte ra darîyê wî. O peyênê de ome Helepçe. Verog Helepçe gaz berzî, Kîmyawî Elî, Elî Hasan El Mecîd El Takrîdî, kuzen Saddam Huseyîn yo. Saddam Huseyîn özel yo qeraro xususî taybet vet, kerd qumandan û mesulî cephê Bakurî Kurdistanî, şîmalî Îraq tira vonî, kerd uca û heme selahîyet da dest û emir kerd ke kîmyewî sîlahî qarşî Kirdon bixebetno. Veroge kîmyewî sîlah berzî Helepçe. Tabî Helepçe hududî Îran ra 15 kîlometre nizdî yo. Suleymanîye ra 61 kîlometre, Bağdat ra 241 kîlometre dûr yo, bîyo stratejîk yo ci herb Îran û Îraqî de. Yanî Îranî zî wazen Helepçe bigero û Kurdon zî giroto û Kurdî Yekîtî Nîştîmanî Kurdistanî vernî eskî Îraq gena, elaqeyînî Bağdat tamamen qut kena. Sek tu va kronolojî de Saddam von bes o, sîlah tam kîmyewî bixebetêne. Di rojî kîmyawî Elî, Elî Hasan El Mecîd El Tikrîtî pê topona topbaran ken Helepçe ki comî bişkî û gaz rehat vila bibo, zemîn hazir ken. Badî ci îşte rojo, yo rojo cume, heşt MiG 23 ê Sovyetî warzin wi û helîkopterî zî tede û ponc cure, ponc çeşît kîmyawî sîlahon erzin Helepçe. Helepçe tabî kom o sofrî ser o, kom o nimaj ser o, kom secdî ser o mend, merd, kom sofre ser o mendi. Qicî cê dêk fekid merdi. Cinî di fek birî di koti. 5000 înson, qic, cinî, mîyanî çend deqon de gon xwu da, bî şehîd, Helepçe vîran kerd. Helepçe otir yo hadîse o gi tayî vanî Hîroşîmayê Kurdon, pardon, Japonya, Hîroşîma û Nagasakî. Yanî herbî diyinê de Hîroşîma, Nagasakî de raşt o, bomba atom erzîyê, her çeşît merdim qarşî yo ama na benate ra hend wext modern dinya de, vir çimûn dinya de, dewletê xwu ra von medenî de Helepçe hîna yo trajedî û pîl yo. Û Helepçe de wexto bomba baranî kerde, dinya va ma nîdîyo, va ma neşnawit, va ma nîyozonî. Yoy ra veng nivijya. Ne em dewletê welatê xwu ra von ma demokratîk ê, ne Amerîka, ne Almanya, ne Îngiltere, ne Fransa, ne Rusya. Pîyerin zonêne ke uca yo xelq qetil bîyo. Ne Îraq, Tirkîya, ne cîronî, yoy ra yo çî nivîcê. Heta ge ome Saddam şi Kuweyt îşxal kerd, henî bin kontrol Ewropîyon ra, Amerîka ra zî vicîya. Uca ra pê hema Helepçe bi Helepçe û bi aktuel dinya de hema resmo ge bayê ke xo, semedo ke laj xo pa û xo ser o erzen ser laj xo pawen bîyo sembol Helepçe, Omer Havar numeyê ew dinya bi sembol, yo gazetecî Tirko Mustafa Öztürk o resm ante bi, bi sembol dinya ra bi vila, hema xelat girot û hema Helepçe dinya va Helepçe de qatlîam bîyo. Ey ra Helepçe ez îtya binê çî bikir, kilm bikir. Belê. Helepçe tarîxê Kurd û Kurdistanî de yo trajedî yo ke parçe trajedî yo. Yo jenosîd o ku parçe jenosîdî yo. Yanî xo ser o tîne jenosîd, qatlîam Helepçe merdim vaco, bes nîyo, zîncîr a, yo zîncîr a, tu zî nome kerda ya zîncîr co verna dewam kerdîyen, pê sîlah û bîn qetlîamî Kurdo, Armenîyo, Suryanîyo, Êzîdîyo, ê bîno ra biger ome resa Helepçe, Helepçe ra pê o dewam keno. Yanî Efrîn dewam keno, Kerkuk de bi, Serê Kanî de bi o dewam keno û cîyon bîno. Ey ra Helepçe parçeyên jenosîdon o, yo proses a. Helepçe eger bîyo sembol, wa bib sembolê hemen qatlîamo en jenosîdon Kurd û Kurdistan ser o bî. Ez îtya de vindir, eger Belê. Belê, ez ya kilmkî, o sego tu va o fotograf Ramazan Öztürk unto, yanî her kes tun tabî o rojnamegarê Tirkan o, ama esas Ramazan Kurd o, yanî Diyarbekirij o. Kurd o. Ramazan cuwa pê Helepçe ser o çend dokumanter viraştî. O vono, mesela wextgo ma şî Helepçe, vun qet veng çinye bi xwu, yanî yo xususîyetê nî gazanî kîmyewî o yo ku vun mesela ban nijyayî bî. Zerar nidano, zeraro maddî nidano, ma vac banan. Gaz o, seke tu va, pencere bi xususî amebî şikitiş ke gaz pencerun ra şoro zerre. Mesela Ramazan vano ma şî bajar de qet însan tebera çinye bi. Yanî Hiroşima, Nagasaki tabî yanî muqayese kenî, uca de belka hêna zaf însan merd, lakin îta de 6000, 7000 însan merd, ama heta nika zî tesîrê ey dewam keno. Gesellschaft für bedrohte Völker esto Almanya de, bi kirdkî yê rêxistinê paştgirotişî şaranî bin gef de, yanî înan raporê amade kerdo, 30 serrê Helepçe de, 30 serr cuwa ver 2008 de, 2018 yo rapor amade kerdi. Hema zî însan no gaz ra niweşî kanser genî. Zafî Helepçeyî estî ki o wexta pê kanser ra bî niweşî, bi niweşî kanser ra merdî. Yanî zaf iz birîndar bî, birîndar iz cuwa pê merdî tabî. Nika Helepçe ra pê, sego tu va, yanî dinya o wext veng xwu nivet, semedê ko yo perra dewletun rojavan vat yeno ki Iraq û Îran de herb keno, Îran yo dewleta îslamîst a, wazena mintiqa de şerîat vila kiro, Iraq verba Îran vindeno, hem o rid ra hem dewletanê Rojava Iraq destek kerdêne, hem dewletanê Ereban Iraq destek kerdêne. Xo Sovyetî zî 1972 de bi Iraqa yo pîyameyîş viraştibi, paştê Iraq de bî. Yanî heme dewletî dinya hemen hemen paştê Iraq de bî. Tena tayê rêxistinî, yanî merdiman, yê heqê merdiman binê no ser vindertî. Înan ra yo zî Gesellschaft für bedrohte Völker ya. Gore raporê înan, sera 70 ay ma vac fabrîqeyî ku uca gazî kîmya vetyenê, Ewropayîjan awan kerdî. Sera 40 heb fîrmayê Almanya uca de kar kerdo. Yanî nê fabrîkeyê awan kerdî. Gaz da û çî Iraq û balafirî û ma vacî çekî, sîlaho bîn da û Iraq. Gesellschaft Betreute Völker verba nê fîrmayan ma vaj mehkima kerd a, namê nê fîrmayan eşkera kerd. Di fîrmayan verba no dezge mehkima kerd a ke vato hên, şima hêna namê ma bidî, şima gerek 500,000 mark ceza bidî. No rid ra ê nişken hin namê nê fîrmayan zî bidî, la cuwa pê segi tu va Iraq ke şi Kuveyt, Kuveyt îşxal kerd, o wexta pê nê rêxistin akerde akerde, yanî vanê kam fîrmayan alîkarî kerda. Nênan ra 22 tên amê mehkemakerdiş Almanya, la kesî ceza nigirot. Yanî çi tesîr Helepçeya pê hareketê Kurdî, Kurdistanî se kerd? Çi tesîr hareketê Kurdistan ser kerd? Ez bi kilmkî hetê xwu ra vaj, mesela ez 88 de ameya Ewropa. Îta çalakîya vêrîn ki mi bi xwu organîze kerda û mi moderatorê kerda, yo yadkerdişê Helepçe bi. Heme heme hem her ser, yanî Mart de ma îta de demonstrasyon, şiyayîş viraştene, heme rêxistinanê Kurdan pîya viraştene. Çar parçe ra rêxistinanê Kurdan pîya viraştene, emenê pîya het, bê PKK, PKK nimenê mîyan. O cuwa pê Cepheyê Kurdistan ame awankerdiş de, Mazlûm Kurdistana Başûr de. Ti hêna belkî mîyan de bî, yanî çi tesîr kerd hareketê Kurdistan ser o? Seyîd Xan, yanî meseleyê Helepçe de ez wazen di noxteyê bînî zî vacî. Yanî neg dinya nêwzinên. Feqet dinya kuarê bî, dinya kerê bî, dinya lalê bî, meseleyê Kirdon de. Ay ra nome hesab yo dewlet a zî, ne dewleto Erebon ra, ne mintiqa ra, ne Sovyetî ê wextî, ne Ewropa, ne Amerîka. Yanî Kirdon ser o yo bêvengê ona bî, çoy niva, heta Filîstîn, Kurd şî semîd Filîstînûna xwu fedayîye kerd, Filîstîn dahî yo qaltira nivijê. Ey ra yanî o trajedî tîna hêt înson vîlkerdişa, qetlîama, merdiş nîyo, yanî sîyaseten jî yo trajedîk ard, yo travma zî ard, seg merdim eşkeno vajî Kurdon de. O Kurdon ser o her heta tesîr kerde. Ma vajî hetê mucadeleyî da, mucadeleyo klasîk ra zaf tesîr kerde. Yanî Kurdî Başûrî ferq kerde ke sey verî, sey wextê Barzanîyê rehmetî, memirê pîlî, peşmerge kueyon ra dest pê bikir û biyero tancîyo û dest fin û mintiqon xelas bikir û xwu dest id verdo, seg tirkî von kurtarılmış bölge, ew kot yanî, ew o stratejî fîîlî o, yanî ew taktîk, o stratejî, o şekil mucadelî kot. Teknîk, teyare û sîlahê kîmyevî û otir kerde ki, yanî kueyon ser o zî mendiş peşmergo mucadele kerdişî bibi zuare. Ey ra yanî qismen yo tesîro xirab kerde. Ma vajî quwetê gê wextî bî Yekîtî Niştîmanî Kurdistan, Partî Demokrat Kurdistanî bînî. Yanî hêdî hêdî da vindartiş ya zî çîyok dest yin de bi vînî kerd. A raştê 88 ra Helepçe ra heta Herbê Xalîcî Kurdî Başûrî hem hetî saha de, cephe de vîn kerdibi, hem hetî moral ya moral yin çinîye bi, hem hetî problem yînê, muşkilê yînê zerrî bîbî. Û sey Kurdonî Bakurî, sey ma badî 12 serrî ra pê sinî ma vicê teber, îz vicê teber. Û xelq zaf yo ters pîl xelq ser o bi. Yanî şima zonî, ma her wext her kesî sêr kerdî televîzyonu de sinî ters kîmyavî, ser kurdonî Badîdinan ê zero sê Apaçîyon ê fîlmonî Amerîka kî verîn don qinê kueyo, o şekilê da pirî xwu dên hududon rê, omê Tirkîya, tanî şê Îranê, yanî xelq zî mecbur kerd û ci ra vicîya, binge zaf bi zayîfe. Tebera zî no şekil bi. Yanî ez zono, Mam Celal rehmetî, Kek Mesud Barzanî, Serok Barzanî, nîz tebera bî, konferans kerdêne, semîner kerdêne, ma goşdarî kerdêne, çî kerdêne. Yanî yî zî yo gêrayîş dî bi, yo rar vêne, heta Amerîka da Saddamî rê na proses dewam kerde. Ama yo heta zî binê aqil mesela ama erê ome kurdon sere. Yanî kurdî, dijminî kurdon çiqasî bêînsafî, çiqasî xidarî û eger wext ome, eger xwu mecbur hîs kerd, eşkenî se bikir qarşû kirdo, ine ard werte da îsbatkerdişî. Yanî yînê dişmenon kurdon rê her çî mubah çig. Yanî sîlah kîmyevî ra û bacaron werte ra îmha kerdişî. Eynî çî ma Bakurê dî pê Xendekî, herb Xendekî dî, Helebçe ra kîmyer o. Nê, bacar ard ra kerd duzî. Însanî, qêc, cinî û gencî, yanî yo ferq çin o. Eger dewam bikerdêne, pê teyarona sinêgê Devlet Bahçelî va, taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmayacaktır. Eynî o şekil, o zîhnîyet o. Nê ser o kurd fikirî, yanî eger mucadele kere wet bikirî, nêbo sebeb o ki xelqo sivîl zaf zirar vên, qatlîamon yeno vêno, mesulîyetê nîz bi. Yanî yo, o heta o bînî kurdon bi yo sê yo rîş, sê yo darba zaf xwerî, ruhen yo trajedî bi. Yanî mi çend hadîsê tarîxê kurdon distî mi dî, yo Helebçe, yo ma vajê meselê Kubanî, yanî sê ona çend hadîsê îstîyegî, kurdon yanî sê yo milet xwu hîs kerde. Û sê yo milet refleks da. Yanî îdeolojî, partî, rêxistin, fikir, ca, dîn, mezheb, bawerî, inî pîyer yo heta, ez kurd o û dişmen mi sê kurd mi nê keno, wina yo psîkolojî û sê yo millî ruho ge, yo mileta ge, wexto hadîson wina yenon de, tarîxî de, sere ra vêrena sinî refleks dona, kurdo otir yo refleks da, yanî meselê Helebçe de, cawo ge kom çi kot vera, yanî kesk, sor û zer, bayrayê kurdo, no rengê de girot û vijya teber yanî. Otir yo ruh peyda ke, ey ra yanî hem yo trajedî û tarîxê ma de ama hem sê yo milat, ona yo hadîse o gu, kurdî reyna sê milet xwu aqlîye ge, demek ki dişmen ma rê heme çî ken, ma mecbûrî pîya hereket bikirê û çi ma dest ra bîyer ma pîya bikirê yanî. O, yanî cepheyê Kurdistan na ya pey ame awan kerdiş ti zanî. O heta 91 zî heta awankerdiş hukmatî Kurdistan 92 zî dom kerd. Yanî no zî netîceyê nayê bi. Belê, yanî ez wazena ma, ez texmîn kena Helebçe ser o zaf çîgo ma vac nimend. Ez wazena ma kilmkîz çî ser o vindirê. Yanî mi sere de vatibi, pîyameyîşê 11 Adar 1970 otonomî ser o vindirê. Gorê ti ehemîyetê no pîyameyîş yanî çi yo, no pîyameyîş çi ard kurdan rê, sinî yo netîce da? Ya, tabî, pêomyayîşê 11ê Adar tarîxî yo goma, yo goma averşîyeya semedê Kurdon de. Yanî Kurdon reya vêrîyena ke tarîxê xwu de hem dewleta ke hududê ke mîyon de, mîyon ê hududî de, mîyon a dewlete de û hemî zî di qadê mîyon mileton de, yanî înternasyonal yo çî de, yo bî war yo statuyê huqûqî. Ke tabî destkewtişî, yanî heqê ke finin xwu dest de eşkînî zaf heqî muhîm bî, herê bî, ê wext gore çî bî, pawitiş înîn muhîm o. Hoteyê 11ê Adar 1907 pêomyayîşê Kurdon û Baxdadê Îraqî, no mana de, yanî huqûqê mîyonî mileton de, înternasyonal de zaf muhîm yo cîyê yê esto. Eger îro Başûrê Kurdistanî de yo statu esto û heme dewletê ke wazenî yo şekle de yardim û destek bidînî statuyî, eger eşkin mudaxale bikirî, bingeyê uci ra yeno tabî. Yanî yo ca ke eger huqûqî yo binge bi yo welat de, dewletîyê ke, dostîyê ke biwaz tu rê yardim bikirî, ci rê zî yo huqûqî zemîn est. O mana de zaf hol bi. Hol yo gomê bî. O wexto merdim onîyeno, yanî teferruatî yo deklarasyona, yo pêomyayîş o. Yanî hema hema teqabul sê benatê otonomî û federasyonî de yo statû yo. Otonomî, tîne otonomî ra, nî otonomî ra vîyerte yo statû. Hîrê heme vîlayetî, yanî Kurdistanî bingeyîn esasî hê tede. Erbîl, Suleymanîye, Kerkûk, Kerkûk sê vîlayet qebul beno. Û inî Kurdistan, mîyon hudud Kurdistanî cê Kurdon o, Kerkûk zî tede, bi taybetî xaseten ez wazen dîqat boncî. Û Musul û cêyon bînon mentiqêgî Kurd nufûsen zîyedê, nufûsîn zîyed o, uca zî îdarê, bin îdarê, bin hukm otonomî Kurdon do. Ey ra yanî hem coğrafî mana de, coğrafya Kurdistanî de muhîm o, tespîtkerdiş coğrafya sîyasî ya Kurdistanî muhîm o, hem qedir xwu tayînkerdişî tede vono Kurdî bi weçînatişo demokratîk, serbest, nimitkî û yo tek dereceya yo weçînatiş, yanî seçim kenî, meclis xwu û mintiqeyê xwu ê otonomî vîjnenî, inî zî xwu mîyon de yo îdarî, yo hukûmet ya zî yo rayebir vejeno û çerçeve bêlû kerdo. Teber ra ma vacê sîyaset dewleton teber ra, înternasyonal, yanî Bağdat ra girêdayê Kurdî. Pawitişê, yanî savunma de Bağdat ra pîyayê ez girêdayîşê. Çend noqtê ona enê îstî, ê bînî de Kurdî heme çî xwu mîyon de serbest yê. Ey ra yanî no pêomyayîş eger madde madde wext bi merdim siro vindiro, teqabul çinê keno, merdim rind vênen. Wext ma tonmend ez niwazen, tinya yanî çîyo ke dîqet merdim oncen, belkî yo vato virîyeno derg û dila nişto ki tam çî ê wext gero. O wext binê, Belê, belê. Çî hem îdeolojîk fikren hem zî heta bir noqta bigê yo çî bib, yo vato virîyeno, yo dua gereka bi, belê. Ombazon yarî kerdên gege vatîyen rewşê dinya, rewşê Rojhilata Navîn, rewşê Kurdistan nê standart çî. Belê. Yanî ta diyo çigo tabî, çira nişi sere çiga, çira yanî cewabê Iraq xwu ser no îptal kerd, yanî ca niard, îta Yo çîyo dîqat mi uncen ez wazena biyar ziwan, yanî o mantixî, mentalîteyî Partîya Baas, tabî o tena mantixî, mentalîteyê Partîya Baas nîyo. O mentalîteyê ta Jakobenûn ra yeno, Kemalîstan de bi, Stalîn de bi, Kemalîstan de bi, Baas de bi, gereka û heta ewro zî tayên de esto, gereka her çî binê kontrolê înan de bo. O Baas jî waşt, her çî binê kontrolê ey Baas de bo, no rid ra ti zanî, yanî xwu ser o yo otonomî îlan kerd. Yanî bê ke fikrî kurdan bigiro, bê ke yanî kurdan bigiro hesab, xwu ser o yo otonomî îlan kerd. Xwu ser o tay sê temsîlkarûn kurdan ardî werte û va otonomî ina ya. No rid ra ti zanî a roj ra heta noway yo kurdan tim vaten otonomîya rastikîn. Partîyanê kurdan sloganên o vaten otonomîya rastikîn. Yanî o Iraq bi Sovyet da awa Etiyopya ameyîş viraşt û o rid ra tabî mesela Kerkuk ser o no çî, no pîyameyîş ca nikerd, kurd iz mecbur bî, hêna şî koyanê xwu. Belê ez wazena îta bi kilmkî Mustafa Barzanî ser ez çî vajî û bacê qal dona tu ma qednenî. Yanî mi waştin ez bi rêz Mustafa Barzanî ser o taybet yo bername virazî. Çimkî ji bo semedî min a zaf zaf muhîm yo serek o. Yanî ma pîyerin qicê ma ra, ma sera û xertê ma ra ma ser o zaf tesîr kerdo. Yanî semed min a çend xusîyetî ey estî yew, her waxt sere wedarto, teslîm nibîyo. Her waxt merkezî ey di Kurd û Kurdistan bî, wextî ma onîn polîtîkayê ey ra. Mesela şu Sovyet, destê ser Sovyet di mendo. Sovyet ey û ombaz yi sey îltîcacî, sey multecî qebul kerdî. Ama ey vato ma multecî nî, ya ma nime îta ke ma multecî bi îta de. Ma semêd yo dehweya ame îta. Ma gereka îta de semêd a dehweya çi ma bieşke bikir, ma gereka bikir. Çimkî Sovyet ey tek tek kerdbî vila. Tek tek daybî solxozun, kolxozun uca de xebitîyayne. O Sovyet de, waxt Stalîn de, ver bi Sarayê Kremlin de hîrê rêc xwu vêşûn verdeno ke, yanî semedê, yanî kurdan a hukmat de Stalîn de qisê bikiro. Ti zanî, yanî heme mektub yî ki koşawit, yanî Berîya û Bakirov nidayne, kerdene vîn, binate ra daritene we. Yanî çi wazeno? Vuno ma gereka ma bîyen pîyehet û ma xwu îta perwerde bikirî. Yanî merdimî mi ame îta, ma îta xwu perwerde bikirî. O hem perwerdeyê aborî, hem ziwan, hem leşkerî vîneno. O heme herb xwu de zî, heme çîyanê krîtîk de ez wexto vînena têna Kurdistan o merkez do, Kurd û Kurdistan. Mesela wexto Yewbîya Ereban yena awankerdiş, Misir, Sûrîye û pa Iraqa falan Nasir, tayê Kurd vanî sey gorê vatê, gorê tarîx Îbrahîm Ehmed û Celal Talebanî zî vanî ku Yewbîya Ereban hol o, ma destek bikirî, o vono nê. Yewbîya Ereban bibo, şovenîzmê Ereba hêna bena berz, Kurd zerar vînenî. Yanî zaf çîyanî wina de her wext merkezî de Kurd û Kurdistan ya bî. Ti, belê mi zaf çî xwu vîra kerd tabî, nê ême mi vîr, yanî no yoz dinya de una yo serok ez nisinasnena ku rojê bîyayîş xwu ra heta mergî xwu semêd miletê xwu ya micadele bikiro, tekoşîn bikiro û her tim, her tim pêşmergê xwu heti bo. Çend rê cuwa ver ez bi yo bername sîyer kerd, yo pêşmergeyî vano ke teber ra yo merdim biamenî ma het, nizanayne kam Mustafa Barzanî yo. Çunkî o sey yo normal pêşmerge bi, yo xusîyetî ey cîya çinye bi. Na zî mezelî ey sey yo mezelo normal o, sey mezelê yo însanê normal o, çunkî o zî gorê wesîyetî yi bîyo. Kerem kir, ti wazin tuay vay se, vaj ma. Tamam, çend deqê ma mendî, ez çend çîyon kilmo vacî. Seyîd Xan, Mala Mustafa Barzanî serok nemir e, sereko millî yo. Bîla sebeb merdim nêvono sereko millî yo. Yanî ma vacî tarîxê kurdon de serek ma xeylek îstî ama seraserî semîd miletî Kurdûn yo serek hendî Mala Mustafa Barzanî sey sereko millî hîs însonû rê, a milet rê bib tercuman, bib sembol, yona lîder, yona serok mîyon serokon Kurdûn de ina çî niraso yanî. Seviye niraso. Ey ra sereko millî û sereko millî û heto bîna wexto kî vûnî, yanî mîyon milet ra omo. Pê kultur, axlaq, urf, adet, karakter û hîskerdiş milet ra omo. Yanî eger kemasî estîyê, ey kemasî milet de yî dîz estîyê. Eger serkotiş, qehremanî, peşmerge estîyê, yî dîz estîyê. Ey ra yanî Barzanî mîyon milet ra sey yo ferd û mîyon mucadelî de, şey, ya milet omo reso a noxta. Nîyegî ma vajî, ço propagandeyî bikiro, tonî dewletî pîlî yê bikir, pîl û bikir serek nîye. Xo vero pê mucadelê xo, pê qerardarê xo ra, pê bîr û bawerîyê xo ya omo a noxta û hereketî Başûrî Kurdistanî de, temîlînî de çî yî esto, damga yî esta û ruho yî do, o ruh ard uca. Ama wexto 12 serro çimû yî verd, birê yî wexto benî îdam kenî, o ruej sond wendo, birê yî Abdulselam çimû yî verd, wexto îdam beno, sey o qijo 12 serre von ehd û wehd, ez ina saet ra pê bawerîyê xo biyarî nîye Erebo, nîye dişmin xo û vîr xo don koyon Kurdistanî. Ey ra milet, peştê xo da miletê Kurdistanî, peştê xo da koyon Kurdistanî û inî wir çî bawer kerdî. Yanî bawerî yê milet a, bawerî yê koyê Kurdistanî û qadê mîyon dewletî de zî, yanî dinyaya bêbext a û her kes menfaet xo dinya. Dinya bîya di bloqî, yo Sovyet û yo Amerîka esta. Rind kot o bîr û bawerîyê ge, enî ra yo eger peşt tu nîyedo, destek tu nîyedo, ti çend mucadele don, çend qehremanî kin, çend çî tu ben wa bibo, serê xo bes nîyo. Ey ra semêd menfaet miletê xo eger îcab kerd, bi Sovyetçî, eger îcab kerd, bi Amerîka, Ewropa ra yardim girot. Wext ma o de ben ez tîna yo çîyo kilm vajî. Evet. Enê ser o yo rojnamewan, gazetecî Îngilîzî tira perseno. Von Mustafa Barzanî, ya jî Serok Mustafa Barzanî. Vonê tayîn tu ra vonê ki ti îşte Sovyet da girotî, ti bî nokerê îşbirlîk Sovyetî. Inkê zî tu ra zî vonê ti bî nokerê, ti bî îşbirlîkçî Amerîka emperyalîsto. Inî sinî beno ti, yanî ti inê sinî îzah kenî? Nemir Mala Mustafa Barzanî cewab xo de vono se? Von ez kuara çi mi nivênî, ling mi seqitî, ez vir yo dêsî nişto ri, mi dist xo ke akerdo. Kom yen şino, yanî çend tira ome, çend quriş erzen mi ver, ya zî ken lasê dist mi. Ey yardim donî, çend quriş donî, inî Sovyet, inî zengîn, inî feqîr, inî rengî çiya, inî kom, von ez nîyozono. Von ez a o durum da, miletê mi ha o durum da. Kom mi rê yardim bikir, ez uci ra yardim ken. Yanî felsefeyê heyatî çîyî de zî pê ina mîsala, pê ina numuneya on îfade kerdişî ki çîyo ki vac zaf o Mala Mustafa Barzanî ser o. Yanî bêguman tarîxa, yanî parçeyê tarîxê miletê ma û bi xwu bîyo tarîxê na mileti. Evet. Wext ma nimend, ez yo çî vajî, ma qednên, Seko tabî ay çî esta, esla no zaf muhîm bin kontrol ço dewlet nikoto. No zaf zaf yanî muhîm o. Heta KGB, raporê KGB ame eşkerekerdiş. KGB vanî ma yo merdim xwu şawit mûn înan ke, yanî înan ra çi bigiro, agahdarî bigiro, o merdim ma bivîn. Yanî merdim ma binatê xwu kerd vîn. Yanî bin kontrol kesî nikoto û kes nişkawo ey kontrol bikiro. Belê ma amê pey bernameyê xwu, temaşekerdoxê erjiyayê, şan şima bimino weş, bimanî weşîye de, heta bernameyo bîn, ez zaf zaf spas kena şima pîyano. Kek Selîm, qalê xo ya peyîn vaj, ma qednîn. Ez reyna zaf spas ken, teşekur ken Çarpel Medyar û heme temaşoxûnî ma rî. Û reyna von wa şehîdî Kurd û Kurdîstanî, şehîd Helepçe, min gul û gulîstonî bî û ma xo vîra niki. Mi sere de xo vîra kerd, ez heme şehîdanê Kurdîstan, şehîdanê Helepçe yad kena, wa mon gul û gulîstan de bî, monê mîyanê roşnayî de bî. Spas, bimanî weşîye de, heta di heftê bîn. Û Newrozî şima zî pîroz kenî ma. Newrozî pîroz bo ya.